Danki. Okay. Ami in breve duna un parti di awe mainta. Awe mainta nos tin un openbare vergadering, un reunion publico caminda cu ta scoge un presidente di parlamento pa aña parlamentario nobo y un vice presidente di pa aña parlamentario nobo. Den caso aki, escogencia a bay pa señor Marlon Sneek como presidente di parlamento y señora Muzanin Wever como vicepresidente di parlamento. Nos ta desea ambos hopi exito pa e aña parlamentario nobo, pa e trabou cu tin. Di mi parti, mi a hiba un disertacion hopi breve, caminda cu m'a elabora riba misa highlights nan cu pa mi ta sumamente importante y un di nan sigur tabata e vragenuur cu nos a yama, mi persona a yama tocante caso di Lanoy, esaki bay hunto cu tambe den combinacion cu fraccion di PPA. Un caso cu ta biba den nos pueblo y m'a hañ'e sumamente importante cu Parlamento di Aruba a duna prioridad na e vragenuur aki. E vragenuur ta sumamente importante pasobra cu ta leba mas un rato tur e disertacion largo, pero ta bay al caso y mi ta kere pueblo di Aruba tambe kier haña pregunta nan un tiki mas al caso en bes di disertacion hopi largo y hopi tin biaha ta desvia di e topico. Pa loke ta trata aña parlamentario nobo, nos tin reto nan sumamente grandi riba mesa. Un di nan ta e tratamento di presupuesto 2026, un cu ta wordo trata, ya caba nos a haña e concepto di ley aki y nos ta den preparacion como fraccion pa trata esaki, dus haciendo preguntanan cu ta wordo dirigi na diferente ministernan, diferente ministerionan. Y naturalmente, no mucho tempo pasa, nos a caba di trata e suppletoire begroting. Dus trabou tin aki na parlamento, tin hopi trabou cu ta bisa duna fraccion e tempo pa por reflexiona un rato riba unda nos ta y unda nos kier bay como pais.